Йывӑр чире пула ал-ура тытма пӑрахсан пурнӑҫ тӗллевӗ те ҫукчӗ. Паян вара пысӑк ӗмӗтпе пурӑнатӑп. Хӑвна шан пӳлӗме ҫӳрекенсенчен нумайӑшӗ ҫапла калать. Кунта специалистсем пулӑшнипе ҫынсем ҫӗнӗрен пурӑнма вӗренеҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Сывалма, ал-урана ӗҫлеттерме май паракан черетлӗ хваттер Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрта уҫӑлчӗ. Екатерина Фролова кашни кун Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центра ҫул такӑрлатать. Ал-урана ӗҫлеттерме хӑнӑхтаракан хӑвна шан хваттере кӗрсен унӑн куҫӗсем те ялкӑшма пуҫлаҫҫӗ. Сӑлтавсӑр мар. Пуҫ миминче юн чупма пӑрахнӑ пирки шалкӑм ҫапсан вӑл вырӑн ҫинчен те тӑрайман. Центрти специалистсем пулӑшнипе кинеми паян утса ҫӳрет. Екатерина Сильвестрова чӗлхе-ҫӑварӗ ӗҫлетӗр тесе юрлама та пуҫланӑ. Алӑ вӑйне ӳстерес тесе ҫыхать, ҫӗлет, тӗрлет. Центрта ятарлӑ хваттер уҫӑлнӑшӑн вӑл питӗ савӑнать. Кинеми паян кухньӑра хӑйне шанчӑклӑ туять. Чейник курка тытма малтанхи пек шикленмест. Тинех савӑт-сапа алран тухса ӳкмест. Ҫакӑнта килсе эпӗ хоть хотя бы чай вӗретсе хӑналама ал-урасене вылятӑр тесе шутларӑм ӗнтӗ. Мана кунта килме питӗ килӗшет. Питӗ лайӑх пирӗнпе мӗн тӑваҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, питӗ лайӑх калаҫаҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ мӗнле ӗҫлемеллине. Кухня, ҫывӑрмалли тата ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем. Хваттерте пурӗ пилӗк уйрӑм. Кашнинчех хӑнӑхтарусем тутараҫҫӗ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмре кравать ларать. Кунта аран ҫӳрекенсене вырӑн ҫине выртма хӑнӑхтараҫҫӗ, ҫывӑрса тӑрсан ӑна тирпейлӗн пуҫтарма вӗрентеҫҫӗ. Юнашарах кӗпе-тумтир якатмалли хӑма. Душ пӳлӗмӗнче те ал-ура тытманнисене ҫӑвӑнма вӗренмелли майсем пур. Паллах, пулӑшу илме килнӗскерпе юнашар яланах специалист ҫӳрет. Вӑл кирлӗ сӗнӳ парать, хӑнӑхтарусемпе паллаштарать. Кунта ал-ура хусканман сусӑр ҫынсем ҫак хусканӑвсене тепӗр хут ҫӗнӗрен тума хӑнӑхаҫҫӗ. Кунта пӗр вӑхӑтра ултӑ ҫын реабилитаци процедурисене илме пултарать. Реабилитаци курсӗ ҫыннӑн чир-чирӗ тата реабилитаци потенциалӗнчен килет. Хӑшӗсем пӗр уйӑхрах хӑнӑхаҫҫӗ, теприсене вара нумайрах вӑхӑт кирлӗ пулма пултарать. Ал-урана ӗҫлеттерме хӑнӑхтаракан хӑвнашан хваттер кашни кун ирхине сакӑр сехетрен пуҫласа 17 сехетчен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.